Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Victor, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kabuteng dak dagiti kakaanakak, gapo ta istrikto akkano. Kat daytoy man nga rod ti inak isalaysay, ditoy pakasaritaak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Victor. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya ti kunam, Manong? Umayag sapol iti trabaho ni Jenny dito syudad? Juan Victor, ket numabalin, makidagos kumapailaang di tabalayo. Saan ka madanagan? Tano makasapol laki iti trabaho na. Agsapol tumad lang iti pagabangan na. Saan naman sapol nga agbirok pa lang iti abangan na, Manong? O kailangan mat na makipagnaan ditoy? Agyaman ak no kasta kapsat. Alang arod, taibagak kini Jenny. Kaano ti umay ni Jenny? Inton bigat. Alang aron, orayan may. Sana bale, tamo na mutan dito pala eh. Agdiretson tulangan dito eh. Mapan ka nga ron nagsapol iti trabaho mita, Jenny? Uwan, Uncle. No makabiro kay ti trabaho, ura dito ka palang balangag na ed. May mayaton dito, ingam ti agsapol kay ti abangam. Sige ang arod, Uncle. No iso ti kunayo. Umanugot ka din ni Auntie Lorna? Awan mo't parikot ka ni Antim Lorna, tanasingpet. Nasayaat nga rod no kasta, Uncle. No nawaya ka, tulungam langan niya Antim karag iti trabaho na. Sige, Uncle. Sigurado ka? Akayat na ti makipagnaed ka data? Amangan no mabain laang mat amang paaykan ka. Amangan no kay kayat na ti agabang. Tapno mabantayan tamot lang, ha? No agmay-may sa iti abangan na. Maaramin na ti kayat na. Kat saan matan nga ubing? Amo na matan tinasayaat kan saan? Wen, nga may-mayat lat tamot lang, no adamang iwanwan ken kwa na. Ubing pa iti 23 atawin na. Kasapulan na lata ti panarabay. Basta, nakasapol ka iti trabaho? Uwan, Uncle. Mangrugi ako ninton bigat. Anya nga iti trabaho? Sales lady iti may sa department store, Uncle. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Sasayaat mo ti agtrabaho, ha? Agsingsingput ka. Uwan, Uncle. Trabaho ti imayam nitoy. Isu nga rod ti pangpangrunam. Saan ka pa yama kay boyfriend? Nalawag? Uwan, Uncle. Sige nga rodan. In ka maturugan. Tamasapa ka nga agriingin ton pikat. Apay nga ita ka lang sumangpot, Jenny. Nagawis ngamin dagiti katrabahwak, Uncle. Nagpa-share kami ijay mall. Sana mabalin kanyak ti kasta. Makipagnaed ka dito balay ko. Isanas kan nga agawid ka iti usto nga oras. Kasanon, no dadakas na pasamakin ka. Di siyak ti mapabasol. Uncle, awan ka diti karbangak mat nga agpa-share? Nagpasyar ka, naskan nga agpakada ka kanyak. Ken naskan nga amok na sino nagiti kakaduam. Anya? Iso ano da plano nga agpasyar manan. Ibagam tadagasin da ka diti balay. Tapno makitak ti rupa da. Apaya nakaawag ka, Manong. At kayat kung nga ibagakan ka. Nakabirok ka nun ni Jenny iti abangan na iti asidag ti pagtrabahoan na. Iso nga umalis ka nun. Kat kayat ko tagyaman iti panang padagos mo di tabalayo. Anja? Pinalubusam ng agsapol iti pagabangan na? Agmay-may sa ijay. Awana na. Maaramid ng tikay kayat na. At damat tin panunot ni Jenny. Amo namat nga tandiar aramidan na. Saan mo kumapinalubusan, Manong? Kasanon, no dada ka sa mapasamakin ko na. Anya nga'y kumatidakas sa mapasamakan ko na. Katawan mo tidakas nga raramitan na.
Jak amukan ka manong. Makamu kayo manlangan. Inrason mo pa lang kaninanang mo ngas asidag tinasapulam apag nadam. Ngam kinapuno na kayat mo ti agbalin anawaya. Jay agawid kay tanyaman nga oras sa kayat mo. Saan mo takasta, Uncle? Saan kan nga graso na kasta? Ala, pumanaw ka no saan mo kayat ti pa ito rayan. Tsaka mo no apaya kasta kayo itan nga umbing. Saan kayo kumamot nga agungat, Uncle? Sa anak mo't nga agong unget. Ibagbagak lang ti kinapudno. Nakais-istrikto kamot ngamin. Kasano asaan da ka apanawan? Para mo't lang kan kuwana ti araramidek. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuwana. Wen, ngam siyempre, dagiti kakasjay nga edad, saan dan akayat ti paiturayan? Ni manong matkat dia. Pinalubusan na pumanaw ti anak na ditoy. May samat nga awan panunot na. Saanen aday ta ti pagproblemaam? Saan mun abasol, no addaman mapasamak ako nam iti kaanakam? Apay nakawag ka, Alex. Agkidawak ko may ti pabor, manong. Anya dayta? Mabalin ka di, aditang agdagos pa lang ni Maxine nga anak ko. Agadal ngamin iti kolehyo, kayat na adita syudan nga agadal. Mabalin ba? No kayat nalakit di, ti makipagnaad ka na kami. Agyaman ak no kasta, manong Victor. Hangam na pakpakaunan ka natin ko. Istrikto ak. Orekas kasano. Adda pa nang isakit ko karagiti kakanakak. Ta siyempre, adda day ti poder ko. Kat siyak tagsungsungbat no adda madya mapasamak kadakwana. Iso nga ibilang kon kas anak ko ni Maxine. Pagyaman ak launay, manong, no ibilang mo kas anak ni Maxine. Alang arudan, urayan mi ti umay ni Maxine diti balay. Kita am ti post ni Jenny. Kasangay na. In-celebrate na ti kasangay na. Ngam babarkada na ti bisita na iti dagos na. Di naman lang nalagip da tao nga imbitaran. Namnamaumpay la ka di nga imbitaran na ka? Kat inong tam idi pumanaw? Saan nga unget dayjay? Uray hanggang pinabainam. Kasla saan na akabagyan ti tao? Nakipagnaed mo't iti balay ti manuabulan. Ngamita, kasla di na amamon ti tao. Baybay amon. Day talakit din saan na apanangimbitar kan ka ti pagsaksakitan tinakam mo? Di nakpay pampansinan na ni ti FB. Di pa'y ag-like karag ti post ko. Kat friend ko mat. Kat, anya nga ro ti maaramidam ngay, no di nakayat ti ag-like iti post mo. Ipakpakita na laeng nga da sakit tinakam na kanyak. Maxine, apayasaan mo may simpara ito yung kakaiwara a librom nito lamisahan. Pasensya kayon, Uncle. Diakon na isimpa idirabii. Tamakaturturog ak ngaminan. Saan kan nga grason? Diyak kaya ti burara a babae. Nagmadi nga ugali ti babae ti kasta. Sorry, Uncle. Sige, isimpakon. Kalpasan na may simpam. Agpapudot kay ti dano mapagkape. Agdi gusakton, Uncle. Tamala daw akon. Nasapa ti klasik ita. Kaslang dadagsan launay ti paparamid ko ken ka. Mamin anumot lang ti agpapudot aya. Apay nga itaka lang nga sumangpat, Maxine. Anya turasan? Ada ngamin inaramid mi a group project mi, Uncle. Group project, ti kaadwa na rason ti estudyante, no apay malaraw da. Ngem pagamuan ta masikog danton. Agpay sumat nga da group project mi, Uncle. Dito yan balay nga ramidom na ita a group project. Ti kayat ti kaadwa nakagrupo ti masurot, Uncle. No anya ti bagada pagaramidan mi, iso ti masurot. Mabainak amang ibaga dito'y balay kami nga agaramid. Alang aron, no kasta nga agaramid kayo iti group project. Masapol asendan na kiti video amang ipanagnag nga agar-aramid kayo iti group project. Sige, Uncle. Maxine,
Bumangon ka. Anya torasan? Awan klasik ita, Uncle. Sumubotak iti turog. Sana ka pong awan klasem kat maturog kan nga aginggat ingana. Aginggat bumtak ti Sara tinwang. Mumangon ka ditan, tagdalos ka. Madama ti laban ni Antem. Sige nga rod, Uncle. Mabit lang. Darasam. Apa yan nakawag ka, Alex? Manong, kayat kanon ni Maxine ti agboarding. Ada na sa pulan na abid space. Isu nga umalis kanon. Anya? Kayat na pa ti agbid space ngam ti agyan iti balay ko? Pasensya kan Manong. Nga misumot ti kayat na. Kat, umanugot kalatan iti pagayatan ti anak mo? Sana ti kayat mo ti masurot? Imbagak nga agyan di taayan mo. Ngam kuna namat anasay-saya at asumardang laangan iti eskwela na, no dita ti pagyanan na. Anya? Maxine, apay parparigatin ka aya diti balay. Takayat mo ti pumanaw. Ni, awan mo't imbagak akasta, Uncle. Naanusam mo tinagnaan iti makatawan. Apay nga ro da pumanaw kan? Narigat nga min ti course ko, Uncle. Kasapulak mo't no kwa, tinaan-anay nga inana. Kayat mo, di maturog kalatan? Awan mo't imbagak akasta, Uncle. Ngam iso ti turong reta sa om. Saan nyo kumamot asakitan no pumanawak dito'y balayo, Uncle? Apay kumaasaan. Kaya't asawan ti ipapanaw mo, nga adda saan mo akinayat. Apay ngamin anaskan pay laang adamagam. No apay apumanaw ni Maxine. Di ka ba'y anlat ta na pumanaw? Nasakit nga ron tinakam ko. Mainsulto akmat no kasta pumanaw dalatan diti balay ko. Kat maawatam ko malatan akayat damot ti agbyag, anawaya. Saan na nga ron, anawaya diti balay ko? Kasano, kat numat maturog, riingamat. Tagsapakat nga ron. Mabalin naman ti masapa ang maturog iti rabi. Saan mo mat ngamin akayat ti dumngag? Agsakit mo't nga ron tinakam mo, no panawan da ka, dagiti kakaanakam. Talaga nang lipat na nadya, Maxine. Naggraduaran? Ngam di naman la impakaamumat kada tao? At dayta ka manan, agsakit manan tinakam mo, kat nakais-istrikto ka ngamin. Awan ka diti karbengak, nagsakit tinakam na. Nagnaudmat diti balay ko Ure man ko nam nga adda kamalik. Angam apay. Awan la ka din, tinasayatan na ramida. Ala, husto daytan lakay. Pagsaksakitam laang tinakam mo. Kasano ngamin kat awan mo't anak ta. Kaya't kumot ida nga ibilang nga anak. Ngam di da mo't kayat ti kina-strikto. Saan mo ngamin nga igam ti panunot ti may sa atao? Ure da dya, Jenny. Nakipagnaad idi kadata. Ngam aging gaita. Di pa'y pumasyar dito balay. Baybay amon. Saanen aday ta ti pagsaksakitan tinakam mo? Jak maliklikan ti panagsakit tinakam ko, bakit? Kaslaawan serserbik kadakwada. Aging gaita, saan da kapanpansinen dagiti kaanakak, anakipagnaid kanyak idi, Mr. Lonely. Nasakit tinakam ko, takas man laawan na saya at anaaramidak para kadakwada. Tuy pagayam mo, Victor. Agyaman pagayam Victor, iti dayto apakasaritaam. Iti makunak, lipate mon dayta asakit tinakam mo. Taawan tinasayat nga ibunga na. No panagkunam, kat isu dati ayan ti kamali, basol danday ta. Tinapateg, nakatulong ka, kadagiti kakaanakam. Bueno papagayam,
Ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Victor. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.